Tallinnas algas jõulujazz. Maailmakuulsatest jazzistaaridest Gregory Porter. Eesti muusika üks elavaid legende, helilooja Erki Sven Tüür toob esmakordselt siinse publiku ette suurteose. Reedel, 1. detsembril kell 18, südatakse ka jõulupuul tuled. Reedel kuulutatakse avatuks ka end kuuse ümber sisse seadnud jõuluturg. 3. detsembril 1. advendil kell 16 süütavad Raekoja platsi kuusel 1. advendiküünla linnapea Mihhail Kõlvart ja Tallinna praost Jaak Aus. Tere õhtust, kolmapäev, 29. november, te vaatate Tallinna uudiseid. Tallinnasse kogunesid 5 Eesti linna haridusametnikud. Õpetajate majas oli teemaks nii eestikeelsele haridusele üleminek kui Tallinna kava selleks üleminekul. Esimest korda olid kogunemisel ka Narva linna ametnikud. Haridusametnike kohtumisele tuli seekord 4 linna asemel 5. Liituja oli Narva. Narval on Tallinnaga omajagu ühist. Mõlemas on venekeelsed koolid ja suur osa õpetajaist vajalikul määral eesti keelt ei oska. Koolides on üle 150 õpetaja, kel praegu seda nõutud keeleoskust ei ole ja lasteaedades on üle 120, nii et olukord on keeruline. Kui vaadata need teemasid, mida täna siin arutatakse, need on kõik meile väga tähtsad teemad ja sellel hetkel on väga tähtis ka koostöö. Ei saa öelda, et Tallinnal pole teistelt midagi õppida. Iga üks annab millegagi eeskuju. No näiteks Pärnu linna puhul on eeskujulik see, kuidas nad lõimivad formaalset ja mitteformaalset õpet ja Tallinn on hakkanud samamoodi tegutsema. Üheks teemaks tänasel kokkusaamisel oli eestikeelsele haridusele üleminek ja ettevalmistused selleks. Väiksematel linnadel tunduvad probleemid väiksemad, seal ju venekeelset õpet ei olegi. Hariduses see siiski nii lihtne ei ole. Meil on väga toredaid näiteid, kellel on kõrge motivatsioon ja nad õpivad ja neil läheb väga hästi. Kas või need lood, et tulnud üks 9. klassi laps tegi ära eesti keeles lõpueksamid eesti keeles ja on suutnud minna eestikeelsesse gümnaasiumisse edasi. Aga loomulikult on ka teistsuguseid, kellel on vaja seda motivatsiooni natukene rohkem toetada ja teha. Kõige suuremaks väljakutseks on ikkagi õpetajate puudus. Paraku on see tabanud ka Tartut, et päris raske on leida häid õpetajaid. Viielinna haridusametnikud läksid koju uute mõtetega. Seegi on üks kokkusaamise mõte. Mitmetel inimestel on biojäätmed koos kotiga külmunud konteineri seinte külge kinni. Jäätmevedaja kirjutab nii tühisõidu arve. Nõmme linnaosa valitsus taunib sellist teguviisi ja nõuab arvete tühistamist. Ent jäätmevedaja Tallinna jäätmete taaskasutuskeskuse aktsiaselts ei taandu. Mis on lahendus? Linna seisukoht on, et juhul kui biojäätmete konteineris on biojäätmed ära külmunud, need ei ole sealt võimalik lihtsalt jäätmedel välja saada. Sellisel juhul ei ole tegelikult alust siis elanikule tühisõidu arvet esitada. Selle seisukoha on Tallinna strateegiakeskus ka jäätmevedajale edastanud. Reedel 1. detsembril kell 18 süüdatakse ka jõulupuul tuled. Reedel kuulutatakse avatuks ka end kuuse ümber sisse seadnud jõuluturg. Avapeol reedel astuvad üles koori koosseis Valge Kospel, solistide Tanja Mihailova Saare ja Ott Leplandiga. Sel aastal serveeritakse Tallinna jõuluturul jooki ja sööki ainult korduv kasutatavatest nõudest. Iga taldriku või topsi eest tuleb ostest tasuda pant 2 eurot. Soovikorral saab joogitopsile 1-eurose pandi tasu eest ka kaane. Söögiriistade eest eraldi panti tasuma ei pea. See on see hetk, kus antaksegi suur avapauk või startipauk meie jõuluperioodi, mis kannab üldist pealkirja maagilised jõulud vanalinnas. 3. detsembril 1. advendil aga kell 16 süütavad Raekoja platsi kuusel 1. advendiküünla linnapea Mihhail Kõlvart ja Tallinna praost Jaak Aus. Nüüd aga rõõmusõnum jazzisõpradele. Täna algas rahvusvaheline festival Jõulujazz,
mis kestab kuni 15. detsembrini. Programmist leiab nii rahvusvahelisi jazzistaare, tribüütkontserte kui ka armastatud kodumaised artiste. 28. korda toimuv jõulutšäss tervitab kuulajaid mitmekülgse artistide valikuga. Festivali ühe eriilmelisema etteaste teeb homme, 30. novembril Alexela kontserdimajas Grammyga pärjatud Ameerika lauljanna Cecile McLaurin Selvanti. Me oleme seda oodanud juba 3 aastat, aga nüüd tuleb ta tõesti kõige oma värskema albumi Melusine kavaga ja see on selline läbi ajaloo tuntud legend, kus naine muutub laupäeva öösel kas siis pool maoks või pool näkiks. Maailma kuulsatest jazzistaaridest astub jõulutšässil lavale veel ka Gregory Porter. Eesti muusika üks elavaid legende, helilooja Erki Sven Tüür, toob aga esmakordselt siinse publiku ette suurteose Mare Lacrimarum. Tänavu annavad kontsertiga mitmed sellised Eesti jazzmuusikud, kes varem ei ole kunagi jatskaarelega jõulutšässil üles astunud. Seal on suuremaid kollektiive, on orkestreid, on jazzi trioosid, selliseid klassikalisi ja tõesti igal kontserdil on mingi selline vinjett või mingi äge asi, et seda tõesti ei kuule muul ajal aastas kui ainult sellel festivalil. Liisi Koikson, Mari Jürjens ja Carmen Rõivassepp toovad koos ansambli ning VHK Keelpilli orkestri ja dirigent Rasmus Puuriga lavale Maian Kärmase albumi Tuigutuled armastatud muusika. Tuigutuled sobivad väga hästi jõuluajaga kokku ja see tähendab ühtlasi ka inimesi, keda sa oma eluteel oled kohanud, ja et nad nagu mööduvad sinust ja võib-olla mingi väike mälestus jääb nendest, nii et sellised killud erinevatest mõtetest ja inimestest läbi aegade, see on nagu väga põnev mõtisklus. Jõulutšäss toimub kuni 15. detsembrini. Täpsema kava leiate Jatskaare koduleheküljelt. 5. aastat toimus novembris kampaania Pikema sõpruse väev, mis on üle 15 000 Eesti mehe tervisekontrolliga viinud. Lõppeval aastal on meeste tervise näitajad 20% tõusnud. Aga kuidas ikkagi alustada tervisliku eluviisiga? Täna õhtul kogunevad Viru keskuses oma ala spetsialistid, kes jagavad näpunäiteid, kuidas tervislikumalt elada. Luubial on just meeste tervis. November on meeste kuu ja nimele kohaselt pööratakse erilist tähelepanu meeste tervisele. See on oluline ja eriti meil Eestis. Eesti mees elab keskmiselt 8 aastat vähem kui näiteks Rootsi mees ja üle 8 aasta vähem kui tema partner. Peamised meeste suremuse põhjustajateks on tervisekontrollis käimisega ennetatavad haigused. Ent siiski on probleemkohaks arusaamatus, miks peaks üks mees sinna minema. Kui sa ostad endale poest uue auto, siis autot üle andes ütleb sulle automüüja, ütleb, et tuleb käia iga 15 000 kilometri tagant tehnohoolduses. Ja millegi pärast siis me seda onu või tädi, kes meil auto müüb, usaldame. Isiklik tervis on täpselt samasugune. No ikka inimesel on vaim, hing ja ihu ja kõige eest tuleb hoolt kanda. Inimene kipub ikka minema mugavuse teed ja mugavus alati muudab inimese vaimselt ka lodevamaks, nii et me peame enda füüsisele tähelepanu pöörama. Sain 40 aastat vanaks ja siis hakkasin mõtlema selle peale, et mis on järgmine teine pool elust. Ja siis tekis see mõte, et lähme sõpradega hakkame iga aasta tervisekontrollis käima, läbi selle siis tõstame oma terviseteadlikkust ja äkki tõepoolest. Statistika ütleb, et kui me niimoodi jätkame, siis me elame keskmisest kauem ja tervemana. 5. aastat järjest toimub novembris ka kampaania Pikema sõpruse päev, mis on üle 15 000 Eesti mehe juba tervisekontrolli viinud. 2023. aastal on meeste tervise näitajad ka 20% tõusnud, aga kuidas siiski sellega alustada? Rain Väena ja Urmas Viilma sõnul algab kõik ka tervislikust toitumisest ja hommikusöögist. Ma sõin ühe suure omleti, siis sinna juurde kodujuustu, kurgisalatit ja jõin ühe kohvi. No mina kodus söön alati hommikusöögiks ühe võileiva ilma võita ja see on reegel ja on tass kohvi. Alusta suhtumisest. Mõtle selle peale, kellele sa eeskujuks oled. Et kui sa oled isa, siis sa oled eeskuju oma lastele. Kui sa oled sõber, siis sa oled eeskujuks oma sõpradele. Kui sa oled tööandja, siis sa oled eeskujuks oma töötajatele. Väga lihtsad asjad. Toitumine korda, hästi magatud, alkoholi tarbimine väiksemaks ja liikumine sinna juurde. Väga mugava ülevaate tervisekontrolli teostajates saab Pikema sõpruse päeva kodulehelt pikemsõprus.ee. Mida võiks aga tulevik meeste tervise jaoks tuua? Tervena elamine oleks kultuur ja tervisekontrollis käimine oleks niisugune
täiesti tavaline asi nagu poes käimine. Minu arvates on ju väga-väga mehelik elada tervena. Eesti Arhitektuuri muuseumis Rotermanni soolalaos avati näitus 1980. aastate Eesti eramu arhitektuurist. Näitusel on võimalik saada ülevaade tolle aja individuaalelamute kavandamisest, ehitamisest ja ka võimalikest väärtustest. Rääkides arhitektuuristiilides, siis postmodernism on see, mis eelmise sajandi 80-ndatel kerkinud maju iseloomustab. Tallinnas näeb sellised arhitektide loodud postmodernistlikke eramuid kõige rohkem Nõmme ja Merivälja piirkonnas. Arhitekti Veljo Kaasiku nii-öelda Vennamaja Meriväljal on sellise arhitektuuri musternäide. Ka Erika Salumäele olümpiakulla ees kingitud maja Pirital on postmodernismi esindaja. Kõige kuulsamad on aga vast Tallinna külje all 80-ndatel kerkinud Ilmandu külamajad. Need on võrdlemisi suured, sellised üle 100 ruudused kuni isegi 500-600 ruuduseni. Ja nad on väga mängulised, selles mõttes on erikujulised aknad, kaariad, ringjad, kolmnurksed. Siis väga tüüpiline on garaaž ja väga mänglev katusemaastik. Sarnaseid eramuid kerkis tegelikult üle Eesti. Tartu Sihastes on selles perioodis terve eramurajoon. Kes aga tahtis endale 80-ndatel eramaja ehitada, pidi selle töö ise ette võtma või siis talgud korraldama. Nii venis maja ehitussageli aastate pikkuseks. Protsessi ei kiirendanud ka tolleaegne ehitusmaterjalide defitsiit. Neid kuidagi sahkerdati. Enamasti saadi kas siis ehitusettevõtete ladudest, näiteks saadi jääke osta, siis kindlasti tarbijate kooperatiiv aitas kaasa kõik võimalike viimistlusmaterjalide ja keraamiliste plaatidega. Aga see oli alati loterii, et kvaliteet oli nii kõikuv, et isegi kui sa said materjali, siis ei pruukinud üldse kasutusse minna. Postmodernistlik eramute ehitamisest on möödunud 40 aastat ning aeg on mõelda nende majade väärtustamisele. Nad on tugevalt mõjutanud meie tänapäevast elamise viisi. Samuti on äge see, et need on ju viimased majad, kus siis inimesed on ise oma maja ehitanud. Et tänapäeval ju väga vähesed ehitavad ise maja, kui see üldse võimalik on. Näitus Vaprad ja ilusad Eesti eramu arhitektuur 1980-ndatel Eesti arhitektuur. Arhitektuurimuuseumis jääb avatuks aprillikuuni. Teisipäeval algas Tallinna maraton. Mitte küll suusatamises, aga lumekoristamises. Kuigi Tallinna suusamaraton kõlab ka päris hästi, sest suusatada saab üle Eesti rohkem kui poole sajal terviserajal. Õismäärava terviserada ka juba ootab suusasõpru rajale. Aga kui kõrgeks, siis lumehanged kerkivad. Kohe saame teada, kui oleme ära vaadanud ilmateate. Näiteks nädala lõpus tulevad 18 kraadi külma. Öösel vastu neljapäeva pilves ilm pärast keskööd sajab lund, tuiskab, õhutemperatuur öösel -4 kuni -7 kraadi. Päeval pilves ilm sajab lund ja tuiskab, õhutemperatuur neljapäeval -1 kuni +1 kraad. Öösel vastu reedet pilves ilm sajab lund ja tuiskab, õhutemperatuur öösel -3 kuni -4 kraadi. Päeval pilves ilm ajuti sajab lund, hommikupoolikul on pinnatuisku. Õhutemperatuur reedel -2 kuni -3 kraadi. Öösel vastu laupäeva pilves ilm sajab lund ja tuiskab, õhutemperatuur öösel -4 kuni -6 kraadi. Päeval pilves ilm on üksikuid lumehooge, õhutemperatuur laupäeval -3 kuni -4 kraadi. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas homme õhtul.